Porter qui s'empare de la rondelle. Longue remise tentée vers Sainte-Marie. Squires va être le premier sur la rondelle pour les Western Capitals. Il va d'une remise, c'est intercepté par Porter. Ça avance dans l'enclave. So 5 a.m.'s better than 4, isn't it? Into the zone is Liver. Rank wide pass too far, goes back in the net, under the reach of wide place. Nicholson left it, placed in front, scores! It's Porter on the far side. Nice hands by Porter to buy time. Ziliano trying to drive the net. Pat can't. Pad save made by Urbani. Face off one. They score right off the draw. To the reach of Liver, who swung back with his stick but couldn't corral it. Lonsdale into the zone. And scooped up by Glee. Dans leur territoire. Alors le défenseur Road, un tir de Poulon, ça passe par-dessus le filet. Donc une première faute commise par un défenseur. « 24-25 pour la plupart. Là, ouais, il joue le 50, hein? 52, je pense. 52, tu as raison, oui. Voilà Porter qui s'amène en zone adverse, défait de Bellamy, ça tire au but! Qui garde la rondelle, remet vers Porter. Un tir et voilà but! Back in his own zone goes Lavoie. Pardon me, Porter, number 6 Porter. He's got it now, trying to gain the blue line. He does. Passes it over. À l'affût de pouvoir améliorer son sort, donc pour avoir encore des changements. Voilà Morin pour le Blizzard, ça mène. Oh. C'est A. Oh, Collette was away, but hit him in the heel. He would have been going down Main Street. Nicholson going in hard there on Porter. Porter passes it up to Martin. Là, on est dans le coin. Voilà Porter pour le Blizzard. Se positionne derrière le filet. Il remet vers Boudreau, justement. Ça passe à lui vers Arsenault en zone adverse. Il a remis. Oh, belle passe! Swings, tried to steer it in front, hoping to find Mueller, couldn't. The only one there was Tim Porter. The rear guard starts to rush out. Lovelace has it. Oh, nice pass into the slot area. En troisième, Casey pour le Blizzard. Longue remise au centre vers McLeod. Ça mène seul. Oh, encore! Là, c'est Schofield. Passe dangereuse qui va quand même à Lazaris vers Porter. Tire de loin, ça rate la... Hackett pour les Tigres. Oh, et il y a Porter qui est venu. Luke sent tilting in wide. Short side high was Lyman to save Nate with the chest protector. Held in right point. Porter loads, fires, scores! Just hammered it home.